uczniowie 29 Liceum Ogólnokształcącego imienia harcmistrza Janka Bednara-Rudego w Łodzi, świadomi i dumni, że imię bohatera Armii Krajowej i Szarych Szeregów, harcmistrza Janka Bednara-Rudego, wpisuje naszą szkołę w żywą tradycję romantyczną i niepodległościową, ślubujemy zachować pamięć o patronie szkoły i wszystkich bohaterach pokolenia Kolumbów. Czerpiąc wzór z dokonań patrona, jak on z entuzjazmem i uporem zdobywać wiedzę, rozwijać własną kulturę i twórczość, zachowywać się godnie, przestrzegać statutu szkoły, z dumą kontynuować tradycję pokoleń Kościuszki, Wysockiego, Traugutta, Piłsudskiego i Bednara, rozsławiając dobre imię szkoły. Respektować wartości leżące u podstaw naszej europejskiej kultury. Szacunek dla drugiego człowieka, tolerancję, poszanowanie prawa. Kierując się ideałami braterstwa i służby, wypełniać przesłanie kamieni na szaniec, służyć całym życiem, sercem, wiedzą i talentem naszej ojczyźnie Rzeczypospolitej Polskiej. Po ślubowaniu